No, tere! Tänään me tahaksimme rääkkiä jäneitä opustest. Ja ikka me armas reilikka on selles jutus sees. Kõiki sellised imelised lood, mida me oleme korduvalt rääkinud, on ka täna meil üks kõige märkimisväärsem asi, mis meil on meelde jäänud reelikast. No, ühesõnaga ta usaldab mind väga igas asjas. Kui tal oli varst näiteks, siis ta igat ühte sinna lähedale ei lubanud ega ei lasnud seda väiksekest paitadega niimoodi. Aga minul asi sinna ilusti lähedale lasi paitada seda väikset vassa ja temaga ringi jalutada. Näiteks me käisime terve kopli läbi niimoodi jalutades üksteise kõrval. Ta läks näiteks sellise kohale, kus oli jõgi. Ja ta jõi seal vett, siis nautis seda loodust, siis ta eina, siis liikusime edasi, siis me liikusime ümber selle kopli niimoodi. Kopli ääres oli see jõgi. Ja üldse ta usaldab mind väga reelika. Nii et üldse paljus inimesi ta ei usaldanud. Näiteks Tallis oli 4 inimest, keda ta ilmselt usaldas, treenereid ja siis mind ja Talvit. Talvit hakkas ka usaldama. Et parimad sõbrad tunneb opunema südamest ja oma hingelt ära kohe ilusti. Nagu meid ja lahked inimesi. No ja siis muidugi oli see, kus reelika tuli. Ma ei tea, kus kohas ta hakkas liikuma koplist. Ma olin hoopis teisel pool koplid selle ääres kuskil seal. No hobused liikusid minu poole seal kõik terve karjaga. Ja korraga näen ma kuskil, no see oli selline mäeline maa, selline no künkaline. Ja siis reelika ilmus sealt kuidagi sealt mäe tagant välja niimoodi. Ja tuli niimoodi algul ilmusid kõrvalt, siis ilmus kõik muu üleni seal. Ja tuli minu poole. Ükskõi opune ta ei takistanud, oli ta põiki või risti või ma ei tea, kui ta ees. Ta tuli läbi selle kõige. Vaid pole, kas oli ees või olnud ees, ta jõudis ikka minu juurde kohale. Ja mida ta soovis? Ta soovis pai saada, soovis mingit väikest nänni, näiteks õuna või midagi, siis oli mul kohe olemas. Nii et imearmas Eesti puhul segavereline opune reelika. Mälestused temast on väga huvitavad, sellepärast et isegi näiteks me sõitsime. Kui me esimest korda sõitsime, siis tema oli see, kes ütles, et vaat, nüüd sai tund täis ja nüüd on trenn läbi reelika. Ta irnatas lihtsalt ja enam ei liikunud. Korras kõik. Siis ta on ketis olnud ja nädal niimoodi söönud seal rohtu ühes kohas ja teises kohas, siis me tema juures oleme seal käinud. Enne kui ta koplis ei saanud minna, sest koplis oli ju seal need hobused, kellega ta polnud veel harjunud koplis koos olema, see oli siis, kui ta alles oli tulnud sinna. Ta oli alles nii uus, et hobused on tema ka harjunud ja on veel omaks eriti palju võtnud. No siis veel oli seal niisugused olukorrad, kus me siis sõitsime igal pool pargis ja maastikul ja siis streppist läksime alla niimoodi lausa. Sõitsime niimoodi vaikselt rahulikult.
ja Kaljärve äärde. Ja siis veel oleme platsi peal niimoodi sõitnud, et tuleme opuseljast maa, räägime natuke juttu, jalutame paar ringi ja lähme jälle selga tagasi, sõidame edasi, teeme trenni edasi. Võtsime lihtsalt vahepeal aja maha, et treelikal nagu oli mingisugune väike nüüdke tervise või ma ei tea, mis probleem tal oli või tal oli väsinud või ta tahtis natuke puhata. Siis me lihtsalt lasime lihtsalt niimoodi lõtvalt, niimoodi rahulikult platsi peal tegime mitmed ringid jalutades, niimoodi alusin reelika kõrval, siis läksin jälle selga tagasi nagu. Ja siis tegime treeni lõpuni välja. Ja ka oleme kukkunud hobuses reelika seljast, sest reelika näitab kohe välja, kui tale miski ei meedi, näiteks galopp vahepeal ei meedinud. Siis kukkusime ka ilusti ja kõik igast muud ka näiteks. Jäime lihtsalt platsi peal keset platsi seisma ja kukkusime. No see oli nagu sellest, et lasin lastel hobuse sadula ja kõik muu palmis panna ja usaldasin lapsi. Aga see oli viga sellepärast, et neid ei maksa alati usalda. Panid lihtsalt valesti. Läks pead ise panema. Ikkagi. Ja, süksed asjad. Siis, noh, mis me veel oleme? Ma olen olnud koples niimoodi, et tema sööb peina ja mina olen risseliti tema ees maas ja vaatame tõtt üksteis lotsa. Selline asja on ka olnud. Ja siis on igasugused muud sellised huvitavad mälestused, mis on lahedad. Neid on nii palju, et neid annab rääkida. Aga noh, ütleme siin on näiteks... Ma nägin ükskord, kui ta tahtis oma selga sügada, siis ta sügas end vastu õunapuud. Sest teistmoodi ei saanud. Oli niuke natuke naljakas moment. Siis reelik on mind kutsunud tallis, kui ma olen boksist natuke eemale läinud. Umbes nii, et kuhu sa Margus kadusid, tule tagasi. Ja siis olen siis teda palmis pannud treeni jaoks nii, et räägi mind juttu kogu aeg ja tema kuulab ja siis niimoodi paneme ta valmis. Nüüd sellised mälestused reelikast täna. Järgmine kord jälle taas peaks kordsma. Tšau!